Зовущии из глубины души, Владычице, помози нам, милосердоваше. Очиститеся погибаемых от множества прегрешений, не отврати Твоя рабыни, яко едину надежду имамы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Невозмутимый Духа Богородице, силы Твоея глаголати недостойнии, аще бо Ты не предстояла моляще, кто бы нас избавил от гибели? Тоже сохрани ныне, Боже, не отступи, Владычице, от Тебе. Твоя бо рабы спасающе присно от всяких лютых. Еже радуйся, ангелом Еже радуйся, ангелом приимшая и рождшая жизнь Зиждителя Твоего, Дево, спасаяй Тя величающая. Воспеваем Сына Твоего, Богородице, вопием: Пречистая Владычице, всякия беды избави рабы Твоя. Пресвятая, Пресвятая Богородице, спаси нас. Царем, пророком и апостолом и мучеником, Ты еси похвала и предстательница мира всего, непорочная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Життя покажіть, бо у вас життя нема. Знаєте, у вас вірус все покосив. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Язык всех православных похваляет и блажит и славит пречистое Рождество Твое, Марие Богоневестная, Иисусе сладчайший. Иисусе сладчайший, помилуй нас. О Христе моем, мне недостойному долгого оставления, молюся Тя, Родче, молитвами, яко благоутробен. Пресвятая. Пресвятая Богородице, спаси нас. На Тя мое упование возложих, Богородице, спаси мя молитвами Твоими и даруй ми прегрешений оставление. Иисусе сладчайший, помилуй нас. На Тя мое упование возложих, Богородице, спаси мя молитвами Твоими, даруй ми прегрешений оставление. Пресвятая Богородице, спаси нас. Оживи мя, Родче, Жизнодавца и Спаса, спаси молитвами Твоими, благословенная надежда душ наших. Пресвятая Богородице, спаси нас. Утешителя всех во утробе Твоей заченшая, Дево Всенепорочная, молитвами Твоими спаси души наша. Пресвятая Богородице, спаси нас. Богородице, Родче, Словом паче Слова, Слово Всепетая, Твою молитв спаси души наша. Пресвятая Богородице, спаси нас. Милостива мне, Судию же и Сына Твоего прегрешившему паче всякого человека, Твоими молитвами соделай, Владычице. Пресвятая Богородице, спаси нас. Подолгу вопием Ти: радуйся, Богородице Чистая Приснодево, молящеся молитвами Твоими спастися. Пресвятая Богородице, спаси нас. Избави мя огня вечного и мук предлежащих, мне, Богородительнице, яко да ублажаю Тя. Пресвятая Богородице, спаси нас. Моления Твоих рабов молимся, Владычице Всепетая, яко да избавимся всякого обстояния. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всяких болезней, бед нас освободи, священному Твоему покрову прибегающих. Пресвятая Богородице, Прародительнице нас, бо ради по нам родися всех Зиждитель, и с Тебе и Бог наш. Пресвятая Богородице, спаси нас. Храм Твой, Богородице, показася Рождество недугов безмездное и оскорбляемых душ утешение. Пресвятая Богородице, спаси нас. Избави от всякого притчения находящи рабы, Пресвятая Владычице, всякого вреда душевного же и телесного. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всех молитвами Твоими, Дево Богородице, Тебе притекающих, избави всякие нужды и скорби. Пресвятая Богородице, спаси нас. Кто проникая в храм Твой, Богородице, не приемлет скоро исцеления душевного, скупи и телесного, Пречистая. Иисусе сладчайший. Иисусе сладчайший, помилуй нас. От всех умоляем щедрых, святых и горних чинов, очисти ми, Роже, и Тя упокой. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Пощади, спасе души умерших братий наших, надежды жизни, и ослаби, остави им согрешения, Пресвятая. Пресвятая Богородице, спаси нас. Радуйся, мира чистилище, Дево, радуйся, ручка свечнь всезлатый, божественныя манны и света Бога невесто, Пресвятая Троице, Боже, на славу Тебе. Пресвятая Троице, Боже, на слава Тебе. Поем Тя, Бога, единаго в Троице вопиюще, глас трисвятый молящиися спасение получите. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Дево, Роже, Спаса, Владыко мира и Господа, Того моли спасти души наша. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, горо, радуйся, купино, радуйся, врата, радуйся, лествице, радуйся, божественная трапезо, радуйся, всех помощи Владычице. Иисусе сладчайший, помилуй нас. И там читается, кто из них. Молитвами милостивыя Матере Твоея Пречистыя и всех святых Твоих, Своея милости людем Твоим даруй. Святии Архангелы и Ангелы, молитвами славных Архангелы, Ангелы, горних чинов, рабы Твоя добрыя спаси, сохрани. Святый Пророче, Предтече, Крестителю Господень Иоанне, моли Бога о нас. Молитвами честнаго славнаго Крестителя Твоего Пророка, Предтечи, Христе Спасе мой, рабы Твоя сохрани. Святые апостолы и мученики, молите Бога о нас. Молитвами славных апостолов и мучеников и всех святых Твоих, Твоея милости людем Твоим даруй. Святые бессребреники, молите Бога о нас. Молитвами славных бессребреник, Богородице, рабы Твоя сохрани, яко предстательница мира и утверждения славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Отца и Сына славословим, Духа Святаго глаголеще: Троице Святая, спаси души наша. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Неизреченно последняя заченша, рождшая Создателя Твоего, Дево, спасай Тя величающия. Милосердие зверю отверзе нам. Благословенная Богородице, надеющии на Тя да не погибнем, но избавимся Тобою от бед. Ты бо еси спасение рода христианского. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ныне настало время всех посвящающия и праведныя Судия, но отвратися души к покаянию, яко блудницы, зовуши со слезами: Господи, помилуй мя. Водами водушних Христе, источник исцелений, во всечестнем храме явит несть Твое благословение, окропление, отгоняющее недуги, немощствующих, врачу души и телес наших. Ныне настало время, искушающее, и праведный Дева родила еси небрачная, и Дева родила еси небесная, Богородице Марие, Христа Бога нашего моли спастися нам. Пресвятая Богородице Дево, рук наших дела исправи, и прощение прегрешений наших испроси, внегда пети нам ангельское пение. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый, Святый Безсмертный, помилуй нас. Мир всем. И духови твоему. Премудрость. Маруся, де? О. Маруся, ти ж на. Прокимен, глас третий. Прокимен, глас третий. Господь просвещение мое, спаситель мой, кого убоюся? Господь просвещение мое и спаситель мой, кого убоюся? Господь защититель живота моего, от кого устрашуся? Господь просвещение мое и спаситель мой, кого убоюся? Господь просвещение мое и спаситель мой, кого убоюся? Премудрость. Так, послание святого к Евреям. А, к Евреям. К Евреям послание апостола Павла, чтение. Братие святый, устрашаеми от единого Пси, не яже ради вины не стыдися братие нарицати и глаголя: возвещу имя Твое братии мои, посреди церкви воспою Тя. И пасе отсюда яже ми дал еси Бог, понеже убо дети приобщитеся плоти и крови, и той пристрани приобщитеся хижи со смертию браней, и муки державу смерти через дьявола, избавивши хириста страху смерти, предметами убо подавшие сообщение Аврааму о семени, посмотрите, должен бе всему подобитися, братие, да милостив будет и верен преосвященник, яже к Богу, о еже очистити грехи людские. В нем же бо пострада, сам искушен быв, может искушаемым помощи. Мир ти, чтущему. Премудрость. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. сердце мое слово благо. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глаголю аз: дела моя сторели. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святая Евангелие. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святая Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно взыде Иисус в Иерусалим. Есть же в Иерусалиме наочи купели, яже глаголется еврейстем Вифезда, пять притворимущих, в тех лежаще множество болящих, слепых, хромых, глухих, чающих движения воды. Ангел бо Господень на всяко лето схождаше в купель, возмущаше воду, иже первые влазящии по возмущении воды здрав бываше, о сем же недугом одержим бываше. Слава, слава, слава Тебе, Господи, слава Тебе. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Життя нема, нема життя. Вимирає село. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. Можна так до неба, а не в землю. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся. Господи, помилуй. О веси сей, всякой веси, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже освятиться водам всем силою и действием, наитием Святаго Духа Господу помолимся. Господи,